El departamento de Huehuetenango es el escenario perfecto para que la música vibre. Juventud, energía y entusiasmo se combinan y forman parte del motor que diversos grupos y bandas tienen en este departamento. Caracterizados por ser los rockeros más fuertes de la región, la banda Cronos inició en el año 2004. Es un proyecto que se gesta como innovador y es una corriente metal al extremo. José Manuel Palacios, mejor conocido en Huehuetenango como Josh Escobar, comenta que para los músicos es complicado dedicar la vida a este arte. Hasta hace unos años logró formar parte de la banda Fauna Negra. Corban 7 es una de las bandas con mayor trayectoria en el departamento e iniciaron en agosto del año 2000 como el deseo de que los jóvenes aportaran algo a la sociedad y dejarles un buen pensamiento. Reporta para prensalibre.com Ángel Elías.